Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wabihi nasta'inuhu ala umurid dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'du. Usikum wa iyaya nafsi bitaqwallah faqad fazal mu'minun al-muttaqun. Qala Allah ta'ala fi kitabihil karim, ya ayyuhalladzina amanu taqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Ikhwan, akhwatiddin, asyarakumullah, Bapak Ibu sekalian, kaum muslimin muslimat ingkang mugi-mugi tansah pinaringan rahmat hidayahipun Allah Subhanahu wa taala. Alhamdulillahirabbil alamin. Monggo ampun bosen-bosen anggen kula lan panjenengan sami munjukaken raos syukur kita dumateng Allah Subhanahu wa taala ingkang sampun paring pinten-pinten kanikmatan dumateng kula lan panjenengan sami. Nikmat ingkang paling ageng inggih menika nikmat iman. Alhamdulillah, kula lan panjenengan sami tasih dipun golongaken dening Allah Subhanahu wa taala dados tiang-tiang ingkang beriman dumateng Allah Subhanahu wa taala. Pesanipun Allah Subhanahu wa taala, ya ayyuhalladzina amanu taqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Hai orang-orang yang beriman, hendaklah kalian bertakwa kepada Allah dengan benar-benar ketakwaan, dan jangan sekali-kali kamu mati kecuali dalam keadaan muslim. Niki pesanipun Allah nggih, pun manti-manti dumateng kaum mukminin, dumateng tiyang Islam, ojo do mati kecuali dalam keadaan muslim. Amargi menapa Bapak Ibu sekalian, godaan di luar, iblis beserta bala tentaranya menika berusaha dengan sekuat tenaga menggoda manusia dari arah depan, belakang, kanan, kiri, agar manungsa menika sesat, agar tiang-tiang ingkang beriman dumateng Allah menika sesat dari ajaran agamanya. Jangankan zaman sak menika Bapak Ibu sekalian, zaman sahabat kemawon enten ingkang murtad. Enten mboten Pak? Enten. Padahal sekelas sahabat menika sinau langsung kalih Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tapi nggih saged murtad. Niku kalicikanipun setan iblis dalam menggoda manusia. Namanipun menika Rajal bin Unfuwah. Nggih, ngaji langsung kalih Rasulullah, saangkatan kalih Abu Hurairah. Nate mireng Abu Hurairah nggih, salah seorang ahli hadis. Ketika Rasulullah menika meninggal dunia, sedo menika ada yang ngaku-ngaku menjadi nabi setelah Rasulullah. Sinten Pak? Musailamah. Nggih, ana nabi kok setelah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kan jelas sesat apa nih kita Pak? Enggak ada nabi setelah Rasulullah. Rasulullah Muhammad itu sebagai nabi terakhir. Maka kalau ada yang mengaku ada nabi setelah Rasulullah, itu jelas bukan ajaran Islam. Lah akhiripun Abu Bakar As-Siddiq menika ngutus dumateng Rajal bin Unfuwah niki, wong jenenge sahabatipun Rasulullah. Mas Rajal, kae dakwaono Musailamah ben balik kepada ajaran Islam, tobat kembali ke ajaran agama Islam. Ternyata apa Pak Bu? Malah melu-melu katut kalih Musailamah. Insyaallah itulah hati ya. Hati manusia itu bolak-balik. Maka kita mohon kepada Allah, ya muqallibal qulub, wahai zat yang membolak-balikkan hati, tsabbit qalbi ala dinik. Mantapkanlah, teguhkanlah hatiku ya Allah untuk selalu berada di atas agamamu ya Allah, agama Islam. Nyuwun dumateng Allah Subhanahu wa taala ingkang bolak-balikkan hati. Esuk nang masjid, sorene wis
murtad kafir. Sore teng masjid, esok pun murtad. Itu di akhir zaman nanti berbondong-bondong orang itu keluar dari ajaran agama Islam. Mila kula lan panjenengan sami menika kedah terus donga dumateng Allah, ihdinas siratal mustaqim. Ya Allah, tunjukkanlah kami ke jalan yang lurus. Jalanipun Islam menika. Karena begitu banyak orang yang tidak kuat ketika menghadapi ujian. Misalnya ibu-ibu menika ditawani duit 10 yuta, jenengan kan pindah agama purun mboten Bu? Purun mboten? Mboten nggih. Nah 100 juta Bu. Sing arep nawani sapa? Tapi jangan sampai naudzubillah, karena banyak, bukan sekedar 10 juta. Nggih, sembako beras 20 kilo saged murtad ini. Pas peristiwa gempa Jogja tahun pinten Pak? 2006 ya. Gempa Jogja itu kula langsung kalih rencang-rencang ustaz-ustaz menika ke tempat terjadinya musibah gempa niku daerah Jogja, daerah Klaten ganti warna. Sampai di sana niku nggih pun nonton mobil salib menika pun keliling memberikan bantuan ke tenda-tenda pengungsian. Yang jenenge wong Jawa, aksara Jawa niku nek dipangku mati ini. Nek dipangku mati. Wong Jawa niku nek diapiki dipangku akhiripun mati. Maksudnya mati ini kan apa? Nurut kalih ingkang bantu niki. Ya, biasanya tempat-tempat musibah, tempat-tempat ya korban bencana alam itu tempat yang sangat mudah sekali untuk dimurtadkan. Mila nyuwun dumateng Allah Subhanahu wa taala agar diberi kekuatan oleh Allah Subhanahu wa taala untuk selalu istiqomah di atas jalan yang lurus. Yeah. Nah, sing viral niku Bapak Ibu sekalian, ada seorang mantan ustadz, mantan dosen ini. Aslinipun Bima Nusa Tenggara Barat, keluarganipun menika Islami agamis. Bapakipun menika guru ngaji, le kowe nang Jawa kono sinau agama nang UMS, Universitas Muhammadiyah Surakarta. Di pondoke teng pundi? Teng Pondok Sobron, tempat pengkaderan Muhammadiyah. Gratis ya niku. Pondokipun menika teng Sobron, kuliahipun menika teng UMS. Bapakipun menika guru agama. Dek niku nggih agamine sae. Kanca-kancane teng Sobron niku ditakoni niku udah ngerti. Wo. Saifuddin Ibrahim to kenal aku. Angkatan 84 to gitu. Adik-adik kelas niku adik-adik angkatan do kenal kabeh niku kali kakak-kakak. Itu kali ramah, baik hati. Tapi satu hal yang menurut pengakuan rencangipun nggih, satu hal yang membuat saya tidak simpatik sama dia niku napa, Pak? Senengane nyekel kucing lenang terus dikebiri ini. Dikebiri ngantek jerit-jerit nangis itu tetap dikebiri dicolke. Golek kucing menah lenang dikebiri dicolke ini. Oh, ternyata ini pertanda toh nih. Akhirnya dia murtad dari ajaran agama Islam, menjadi pendeta, menghina Allah dan Rasulnya, menghina Al-Quran. Minta kepada Menteri Agama agar 300 ayat Al-Quran itu dihapus dari Al-Quran. Kendel banget Pak niku, nggak pernah ada saat dunia yang berani seperti itu. Saifuddin Ibrahim, jenenge Saifuddin Ibrahim Islam ini. Tapi akhirnya pun menika murtad jadi pendeta. Lalu jadi pendeta monggo, tapi ojo ngelek-elek agama Islam. Sama negara kena pasal penodaan agama, penistaan agama, dikejar sama polisi, mau ditangkap melayu. Teng pundi bahan iki? Amerika Serikat kan. Delik teng mriko. Nggih. Mantan ustadz, mantan dosen, mantan kader Muhammadiyah terbaik, tapi akhirnya pun murtad. Mila nyuwun dumateng Allah Subhanahu wa taala, Allahumma inna nas'aluka salamatan fid din. Ya Allah, aku memohon kepadamu keselamatan dalam agamaku ya Allah. Keselamatan dalam agama. Wala tamutunna illa wa antum
muslimun. Jangan sekali-kali kamu mati kecuali dalam keadaan muslim. Syukur-syukur husnul khotimah. Husnul khotimah itu maksudnya apa Pak? Husnul itu baik, khotimah terakhir kalinya. Jadi meninggal dunia itu dalam keadaan nindakaken amal saleh, dalam keadaan Islam, mengucapkan la ilaha illallah. Kalau biasanya pun ngisi teng kudu bagi sebelah selatan Dr. Un jam 5:15 mulai pagi hari gini bar subuh nih. Masjid At-Taqwa kudu cerak niku napa kelurahan niku nggih. Dari berbagai macam masjid sak kudu niku dikelompokke teng mriku. Rambunge salat subuh jam 5 kurang 5 menit, 10 menit. Lah terus niku perjalanan teng Masjid At-Taqwa kudu niku jam 5:15 nembe dimulai. Lah panitiane WA kula Pak Ustadz nanti saya terlambat, ini di masjid saya ada yang sakit. Lah teko terlambat terus cerita Pak Ustadz nyuwun ngapunten niku enten napa kejadian niku musibah. Lah pripun toh? Pas nang masjid ngene kula niku semua setelah salat subuh padha kondur masing-masing do persiapan ajeng melu pengajian, ajeng rawuh teng pengajian niku. Lah tinggal kula kalih Pak Nyoto. Kula maos Al-Qur'an, Pak Nyoto niki zikir. Subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar. Subhanallah subhanallah alhamdulillah alhamdulillah. Lah sabibaripun zikir Bapak Ibu sekalian, kok terus ganti mboten zikir niku ngorok. Loh, kok ngorok niku? Saya banter ngoroke niku. Mboten sare. Ternyata langsung geblak-blek semaput. Langsung di betoteng Dr. Un, cerak paling cerak kan Dr. Un kan. Lah mboten ngertos kabaripun pripun dibetoteng Dr. Un. Akhiripun jam 6 rampung kula ngisi pengausan. Panitiane niki wau ngumumke inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Pak Nyoto sampun sedo meninggal dunia. Kabeh kaget niku. Wih, oh iya. Oh, iki ngobrol karo aku lah, bapak salat subuh nang pinggirku. Oh, bapak makan subuh aku ngerti numpak pit motor. Arep rene lho, mau lho bar subuhan lho. Oh, lho matine kapan? Lara apa niku? Biasanya enten sing mau mati niku biasanya pertanyaannya lara apa. Padahal kematian tanpa sakit pun kathah nggih. Mboten lara napa-napa niku, Pak. Mboten lara napa-napa bar salat subuh zikir bablas. Insyaallah husnul khatimah, meninggal di bulan Ramadan. Nggih. Habis melaksanakan salat subuh sak bibaripun zikir dumateng Allah Subhanahu wa taala, belum banyak ngomong, belum ngomong sama manusia. Baru komunikasi dengan Allah Subhanahu wa taala. Man akhiru kalamihi la ilaha illallah dakhalal jannah. Barang siapa yang terakhir kali yang dia ucapkan la ilaha illallah, maka dia masuk surga. Kematian yang indah, meninggal dunia setelah melaksanakan ibadah dumateng Allah Subhanahu wa taala. Pengen mboten Bapak Ibu sekalian meninggal dunia kados makaten menika Pak? Pengen mboten? Pengen nggih, ngiri nggih. Pengen saniki? Dereng. Tapi kalau ajal sudah tiba, ajalipun Pak Nyoto tadi memang sudah sampai pada waktu itu, ya nggak bisa diundur, nggak bisa diajukan. Idza jaa ajaluhum la yastakhiruna sa'atan wa la yastaqdimun. Mboten saged diundur, mboten saged diajukan. Nek saged dipun undur nggih, nyuwun dumateng Allah, ya Allah, mbok diundur, wong dilongkas bodho. Mesake dereng bodho ketemu kalih anak-anake pondok kondur kabeh, terus ketemu karo anak-anake badan sik bar niku terus mati. Yen iso diundur. Tapi kalau ajal sudah datang ya tidak bisa diundur. Bapak Ibu sekalian, ada 3 hal yang itu rahasia Allah Subhanahu wa taala. Ajal, rizki, kalian apa? Jodoh. Ajal, rizki, jodoh.
sehat wal afiat saged mati. Sing wis lara pirang-pirang sasi teng ruang ICU nggih ora mati-mati. Wong belum tiba ajal. Sudah divonis sama dokter ini kemungkinan bisa bertahan hidup paling 5 tahun. Ngantek 10 tahun, 15 tahun cek urip kathah. Lho gadah rencang niku riyen teng Jakarta sebagai seorang perawat bedah nggih. Itu resikonya tinggi Pak kalau bedah niku. Bedah orang yang penyakitnya itu menular, itu bisa menular lewat darah niku. Meskipun pakai kaos tangan itu nanti bisa menular lewat darah niku. Resikonya tinggi. Lah setelah terjadinya operasi bedah itu akhirnya mereka kok mengalami nggak enak tubuhnya gitu, diperiksakan. Ini semua yang terlibat dengan operasi kemarin itu harus hati-hati. Dokternya semua perawatnya ini terpapar nopo penyakit menular tersebut. Termasuk rencang kula niku. Diprediksi sama dokter yang lain kemungkinan paling beberapa tahun lagi meninggal dunia. Niki sebelum ketir-ketir ini Pak, persiapan. Dan itu kan betul Bapak bisa sekalian satu persatu dokter perawat yang terlibat dalam operasi itu meninggal dunia. Tapi rencang kula niku mboten niku. Dia keluar dari rumah sakit terus ke Solo niku. Memulai usaha dari nol, mulai usaha baru, dodolan minyak wangi niku. Dodolan minyak wangi teng emperan toko, teng emperan masjid niku nenten pengajian niku. Alhamdulillah niku dados bos niku. Jadi pengusaha minyak wangi besar niku. Infake sedekah nggih kuwatah niku. Infak sedekah kuwatah. Lah, alhamdulillah Bapak Ibu sekalian, sampai hari ini itu masih sehat wal afiat. Dokter memprediksi kematiannya hidup tinggal bertahan di dunia cuma berapa tahun, tapi ternyata sehat wal afiat. Rencang kula nggih teng Cemani nggih enten niku bojone sakit parah, divonis sama dokter nggak mungkin bisa punya anak, dan dia paling 3 tahun lagi akan meninggal dunia. Ternyata alhamdulillah saged gadah putra sampai hari ini masih hidup. Innallahal muhyi wal mumit, yang menghidupkan yang mematikan itu sinten? Allah. Nyuwunipun dumateng Allah Subhanahu wa taala. Manusia hanya memprediksi, oh si fulan sakmene seumure, tapi yang menentukan ajalipun menika Allah. Kalau jatah rizkinya kok masih ada, dia tidak akan meninggal dunia Bapak Ibu sekalian. Gini. Kalau jatah rizkinya masih ada, dia tidak akan meninggal dunia. Meskipun rezeki menika tinggal segelas air susu gitu, tinggal segelas susu. Kalau memang itu harus dihabiskan, ya dihabiskan dulu. Cek enten jatah rezeki ini. Enten salah seorang syekh itu di Saudi Arabia cerita, ada salah seorang yang kecelakaan niku, bukan kecelakaan teng lalu lintas ya, tapi nyemplung sumur, kecemplung sumur niku. Jur, wah ketika langsung dibantu sama teman-teman yang lain, ya, dibantu terus dinaikkan ke atas, selamat, alhamdulillah. Lahirin apa? Dalam kondisi seperti itu diambilkan air susu. Wes anu sih, om benono wedang sih, golek susu sih, diumbak ini susu. Ben tenang. Setelah tenang terus kon ceritane mau piye kok iso ngantek nyemplung sumur. Bareng ngombe ngentek setunggal gelas susu niku Bapak Ibu sekalian, terus cerita. Aku mau ngene iki lho ngantek cemplung sumur gitu diperagakan, Pak. Nyerak inggon sumur niku teng bibir sumur, terus mau ngene iki lho ngantek cemplung, akhirnya kecemplung oleh biur. Wah, akhirnya terus ditulung. Yang kedua ini nggak bisa ditolong Bapak Ibu sekalian, nggak bisa ditolong, dinaikkan ke atas, jasadnya sudah meninggal dunia. Lah komentar yang Ustaz tadi itu loh, ini loh contoh orang yang ingin menghabiskan satu gelas susu karena jatah rezekinya masih ada. Yang pertama tadi dia selamat, kenapa? Karena ingin menghabiskan jatah satu gelas susu niku baru ngombe susu terus nyemplung meneh akhirnya terus meninggal. Ajal itu sudah ditentukan oleh Allah Subhanahu wa taala.
Kapan waktunya Allah menentukan. Tapi kita punya usaha. Amal usaha, ngamal soleh, apik karo wong liya, apik kalih tanggane, silaturahmi. Do seneng silaturahmi. Silaturahmi itu bisa memperpanjang umur, menambah rizki. Nah, saya seneng-senengane seneng silaturahmi, rizkimu tambah. Okeh kancane, okeh rekan bisnisnya, akhirnya rizkine tambah otomatis niku. Nek wong seneng silaturahmian niku nggih, atine seneng, ora iri dengki, ora srei gitu. Dengan hati itu bahagia, maka dia panjang umur. Tapi nek uripe gur iri dengki srei, ora seneng karo tangga, ora gelem serawung karo tangga, ngerti tanggane tuku kulkas, masuk angin niku. Wong tanggane tuku Nmax, akhirnya geblak niku. Merasa hatinya sakit ketika melihat orang lain dapatkan nikmat dari Allah Subhanahu wa taala. Ingat bahwasanya penyakit-penyakit yang ada itu kebanyakan bukan karena makanan, bukan karena yang lainnya. 85% sampai 90% itu karena pikiran, hati yang tidak sehat. Yen atine kene atine semeleh, atine seneng niku, atine ora gemrungsung, atine ora iri dengki, ora srei, nggih, terbebas dari penyakit-penyakit hati niku insyaallah sehat wal afiat, panjang umurnya. Nggih. Seneng ngaji, seneng maca Al-Qur'an, seneng serawung karo tangga, seneng silaturahmi menika panjang umur. Tenggen kula niku Masjid Al Hidayah Kresan Waru niku nggih niku enten Haji Mbah Haji Asrori niku umuripun 90 tahunan niku. Riyen imam masjid teng Al Hidayah. Panjang umur Pak niku sehat wal afiat. Anaknya pun udah meninggal niku zaman Covid kemarin pun sudah meninggal. Haten sing pun stroke niku, tapi dhek niku terus sehat wal afiat terus kuat. Rahasiane pun apa Pak? Sregep anggenipun ibadah. Salat malam tidak pernah ditinggalkan. Infak sedekah setiap habis subuh. Nggih, maca Al-Qur'an niku saderenge Ramadan niku setunggal juz rong juz dinten niku. Nggih, poso Senin Kamis niku biasa. Dan bagi pas Ramadan ngobrol kali kula niku dia katakan, tidak ada obat yang paling mujarab selain Al-Qur'anul Karim. Nggih. Orang yang biasa baca Al-Qur'an rutin istiqomah anggenipun maos Al-Qur'an itu dibebaskan oleh Allah dari penyakit pikun, tidak akan pikun dia. Ini bahas 90 tahun itu bukan pikun, terus sehat, terus ingatannya terus kuat. Padahal anaknya pun ada sing stroke niku. Mangkat teng masjid niku ngangge teken niku digandeng, dheweke tetep sehat walafiat. Ajal itu sudah ditentukan oleh Allah, tapi kita punya usaha, berusaha memperpanjang usia. Yang kedua napa Pak? Rizki. Rizki pun juga mengatakan itu sudah ditentukan oleh Allah. Pun di pondok-pondok kowe sakmene rizkimu, kowe sakmene rizkimu, kowe sakmene rizkimu. Mboten sah ngiri dengki serai kalih sanesipun ingkang rezekinipun menika lancar. Wah dadi bos perusahaan sugih blegedu. Aku dadi karyawan tok, tukang bangunan. Di dunia ini memang hidup itu memang harus ada yang di atas, ada yang di bawah, ada di samping niku. Ndak mungkin kuwabeh dadi bos terus karyawane sapa niku. Ada yang jadi pemimpin, ada yang dipimpin. Ada yang jadi tukang batu, ada sing dadi tukang kayu, ada sing desain, ada yang melayout, ada yang gawe buku, macam-macam itulah dinamika kehidupan itu seperti itu. Sing niku kerja sedina sewengi, banting tulang memeras keringat kok rezekine gur sakmene. Aku gur sedina kok gajiku gur 100.000 paling banter 175.000. Itu kadang-kadang pemimpinnya niku yo nakal niku, janjine 175 ternyata tidak ikut 150. Lah wingi niku enten tangan apa niku rencang kula. Tukang bangunan nggih niku dijak kerja teng Lampung. Mas kene kerja nang Lampung 2 kali lipat kerja teng Jawa niku. Biasanya Jawa niku 100 selawe niku nek nang kono ya 250-an, tapi ya ora 250 lah. Engko mangan gratis ping 3
Dil-dilan niku 175. 175 kuwi resik mangan kabeh sing nanggung yang punya rumah. Gawe omah niku. Golek kanca. Golek kanca niku janji ini 175 pangkat sini. Gelem doan kan tindak teng Lampung. Ternyata dugi mereka niku seminggu kerja terus dibayar. Lho kok gur 150? Kayak gini ngomongnya 175, saya ternyata 150. Astagfirullahaladzim. Berarti apa niku mendolimi tadi? Dicudat dia apa dijimuk pinter 20.000. Gur 20.000 lho niku. Tapi mendolimi niku. Akhirnya apa Allah memberikan pelajaran niku. Truk sing dikirim saking Jawa bahan-bahan bangunan saking Jawa dari Lampung niku nyemplung jurang. Nyemplung jurang dadi gerek langsung semuanya harus habisnya puluhan juta, entah puluhan juta. Rizki itu sudah ditentukan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kewajiban kita cuma berusaha mencari. Sudah berusaha ternyata kok rizki ini gur sakmono, ya sudah qanaah. Wal qanaatu bil qalil, berqanaah nrimo ing mandung. Amargi menapa rizki masing-masing manusia itu berbeda-beda. Podo-podo golek waktu, sing siji golek waktu nang kali mangkat jam 8 mulai jam 4 sore. Oleh piro ya gajine 100.000 120.000. Tapi koncone iki golek waktu podo-podo golek waktu tapi teng rumah sakit teng kamar operasi. Waktu ginjal niku lho Bu. Gur sak menten niku golek operasi ginjal. Pinten Pak? 4 yuta. Penak toh, penak, tapi ya sekolahnya, kuliahnya ya suwe. Dadi dokter ku ya angel. Dadi dokter spesialis niku dokter umum, bar niku koas, bar niku spesialis niku ngantek 7 tahun 10 tahun niku entek-entek duit niku ratusan juta miliaran niku. Dadi dokter ya terus oleh sakmono ya wajar niku. Wajar. Rizki sudah ditentukan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Rizki yang barokah itu yang memberikan manfaat untuk orang lain. Nggih. Wong ditakdirke rezekine seret tapi tetap infak sedekah. Ya meskipun nominalnya mereka beda dengan mereka yang kaya raya. Wong sing sugih niku ya nek sedekah 1 yuta, 2 yuta, 10 yuta, 100 yuta, 1 miliar. Enten Pak sing infak 1 miliar niku. Enten. Mula cerita kita pundi-pundi niku nggih sebagai teladan bagi yang lain. Di Semarang itu ada travel biro umroh niku Fatimah Zahroh punya tempat manasik haji manasik umroh terbesar teng Gunung Pati, namanya Firdaus Fatimah Zahroh. Nanti mereka Bapak sekalian teknik teng Firdaus Fatimah Zahroh nih. Ka'bah itu persis kados teng Saudi, teng Mekah niku. Enten Sofa Marwa niku. Tempat mana? Tempat Nasa'i. Enten Jabal Rahmah, enten Arafah. Mirip banget dengan di Saudi. Yang begitu masuk itu labbaik Allahumma labbaik, gawa pasporan mainan itu di pasporan ini. Itu punya perusahaan travel umroh. Lah kebiasaan pun setiap tahun Bapak Ibu sekalian, ben tahun pisan sak durunge Ramadan niku ngundang ustad-ustad pesantren. Jumlahipun pinten? 1000 ustad, 1000 ustad nih. Dari Jepara, dari Kudus, dari Solo, dari Pekalongan numpuk dadi siji teng aula besar Firdaus Fatimah Zahra niku muat ribuan orang teng mriku. Kon teko diundangi ngrungokne pengajian, kei snack, makan siang gratis, mulai digawani parcel. Gek dititipi amplop. Amplopnya mboten amplop proposal kan golek dana mboten. Amplop niku isi duit niku. Pinten Pak isine? 1 yuta niku. Sak ustad niku 1 yuta. Nek ping 1000 ustad pinten berarti niku? 1 miliar niku. Niku amplop tok niku 1 miliar. Durung parcel, belum makan siangnya, belum snack, belum macam-macam ini. Nyah-nyoh ning ngeteke duit niku. Ini punya. Jadi orang tua asuh teng pondok kula niku 2. Setiap berapa bulan sekali ngirim 10 juta, 15 juta untuk anak asuh di Pondok Anur niku.
Kalau kita bangun ngajukan proposalnya kirim 25 juta. Duit ki yo nyaruk tok niku, Pak. Anak ini ku Fatimah niku teng Saudi mereka niku. Nikah sama orang Saudi. Nggih. Hubungan antara Indonesia sama Saudi Arabia. Bukan sekedar ustadzah ya bakatnya ustadzah 500 orang ustadzah itu dia undang ke mereka terus suruh mendengarkan pengajian kayak seneng makan siang pulang bawa parcel titipi amplop ustadzah takmir masjid marbot masjid juga diundang ke mereka janda anak-anak yatim juga diundang ke mereka tunanetra diundang menurutku sama. Ya Allah, nek dihitung itu mungkin 5 miliar lebih lah ini Pak. Ini baru ngundang tok lho niku dereng mungkin mangkatke kaji gratis, umroh gratis, ustaz-ustaz takmir masjid, marbot sing mereka punya keinginan berangkat umroh haji tapi tidak punya dana. Nggih. Kata kula den mangkat umroh niku nggih gratisin niku. Wis mangkat gratis mulai dikai sak oleh-oleh masyaallah nih. Lah nek ustaz-ustaz nek kon haji dhewe kon munggah umroh dhewe ya ora dhewe. Arep napa niku nabung pirang tahun ya. Alhamdulillah niku Allah sebagai jalan keluar ya Allah memberikan loh ya ada orang-orang yang peduli. Ini namanya rezeki yang barokah itu kata sepakatan mana itu. Lo ndak bingung ya enten mulai ustaz niku wong ya jan ora kenal banget karo bapak-bapak niku teng Al-Aqsa niku Purbaya niku kok Mas jenengan umroh dereng niku Pak Ustaz. Yo esuk umroh gawe paspor niku. Langsung gawe paspor kon umroh mangkat umroh pun balik niku. Tak dereng Ramadan menika. Kalau Allah Subhanahu wa taala berkehendak niku kun fayakun. Nggih. Siapapun bisa. Rencang kula niku sing bareng-bareng umroh niku nggih takmir masjid, napa niku marbot masjid, orang-orang miskin yang nggak mungkin bisa berangkat haji ternyata dengan kehendak Allah bisa berangkat. Waktu itu undangan dari Allah kan tidak harus mampu. Yang penting dia punya keinginan, Allah akan mudahkan jalan. Lewat siapa? Orang-orang yang kaya, sing rezekinipun menika barokah. Tapi nek rezeki niku mboten barokah, duwe duit gajine 20 yuta 15 yuta, nggo sesasi ora cukup. Nggih niku, tinggo angsuran kono, tinggo kredit kono, tinggo macam-macam, tinggal 1 yuta 500, sesasi ora cukup, pertengahan bulan wis utang sana utang sini. Utangnya kathah. Dene jenengan ngertos ana sedulur ana tangga kok kaya omahe api, mobile mewah, ini belum tentu mereka bahagia, Pak. Ternyata utangnya pirang-pirang. Ada pengusaha besi niku datang ke tempat saya niku nangis-nangis. Pak Ustadz, niku kula bangkrut. Nggih. Kalau kekayaan saya, aset yang saya milikin ini saya jual semua untuk menutup hutang-hutang saya di bank. Nggih. Harta saya tinggal celana kolor tok niku. Enggak bisa nutupin hutang saya di bank. Nangis nih. Dibantu kalau kanca-kanca dibantu karo sedulur-sedulure nggih mboten saged nutup. Kalau orang kaya kebutuhannya banyak, kalau orang miskin ya kebutuhannya memang cuma sedikit. Oh gaji kur sak yuta rong yuta iso dienggo ngucukupi kebutuhan keluarga. Kalau gak ada santri niku Pak, niku ditinggal mati sama bapaknya sejak kecil niku yatim nggih. Yatim itu sudah cilik nggih pun gede mboten yatim melih niku. Nek kados kula niku kok yatim mboten yatim wis gerang sampe kok yatim. Ya. Dia ditinggal mati sama bapaknya, tinggal punya ibu, dia punya adik. Adiknya itu sekolah di Tahfidzul Quran Ibnu Abbas, Klaten. Dheweke sekolah niku teng Anur, Paro niku. Sing ngopeni sinten sing biayai sinten ibuke. Kula tanglet ibumu kerja apa? Kerjane niku guru TK Aisyah. Guru TK Aisyah niku gajine sesasi pinten, Pak? Ngertos mboten jenengan? TK Aisyah niku Muhammadiyah niku le. Swasta. Mboten PNS niku. Riyen niku gajine 350 petang atau 1000 sesasi. Kira-kira cekap mboten Bu tinggi ora mungkin cekap niku. Tapi nggih barokah alhamdulillah esuk ngopeni wong loro lulus kuliah, lulus tahfidzul Quran hafal 30 juz. Ya dari mana saja akhirnya Allah memberikan rezeki kepada ibu ini. Sore bisa ngelesin.
iso dodolan sithik-sithik, dodolan online, akhirnya bisa mencukupi. Ya. Rizki itu sudah ditentukan oleh Allah Subhanahu wa taala. Maka malaikat Jibril mengingatkan kepada Rasulullah, "Inna ruhal qudus nafatha fi rawi annahu lan tamuta nafsun hatta tastakmila rizquha wa ajaluha." Seseorang tidak akan mati wahai Muhammad kecuali tiba ajalnya, jatah rizkine wis entek. Mila nasihatipun malaikat Jibril, fattaqullah, bertakwalah kalian kepada Allah, wa ajmilu fit talabi, dan carilah rizki dengan cara yang halal. Golek rizki dengan cara yang halal. Ora usah ngapusi, rasah ngurangi timbangan, rasah nyuri, rasah ngerampok harta negara. Istilah keren apa Pak Bu? Korupsi. Korupsi itu jelas ngerampok, maling kok niku kok. Maling, tapi kan jadi sesuatu yang biasa lumrah. Jadi kan Pak Mahfud MD kan cerita nih, wah korupsi di Indonesia nih wis gila-gilaan, hampir semuanya penuh dengan korupsi, naik ke atas korupsi, kanan korupsi, kiri korupsi, depan korupsi, belakang korupsi, bawah korupsi. Atas niku pesawat Garuda dikorupsi niku, tower Telkom dikorupsi, kanan niku sing apik-apik to niku dana sosial bansos dikorupsi, dana Kementerian Agama dikorupsi, dana haji dikorupsi, kayak bantuan kurma saking Saudi niku pinten ton dikirim teng Indonesia niku, buka bersama, mboten tekan niku, terus tekan ngendi niku, diuncalke teng laut napa dipangan kali, ya Allah. Kiri itu kan biaya cukai, perpajakan, korupsi. Kan terbongkar kemarin ada 2 orang remaja tawuran itu, yang siji terus berdarah-darah dibawa ke rumah sakit. Itu semua ngoploki sopo, ternyata anaknya pejabat, anaknya petugas, anaknya apa petugas biaya cukai ini, pajak. Lah kok cekelan ini kan apa mobil, nama Mas? Robincon. Harganya pinten Mas? 1,5 miliar ini itu. Bocah cilik cekelane mobil 1,5 miliar niku. Lah bapaknya cekelane nopo niku, gajine sepiro niku. Wah akhirnya terbongkar. Wow, penuh dengan korupsi niki. Kelautan, kehutanan dikorupsi kabeh niku. Nggih. Pohon-pohon, kayu-kayu niku wis dipangani kabeh niku. Ya Allah, termasuk pertambangan nggih. Pertambangan ini apa, Pak? Tambang batu bara, tambang emas niku. Kula nate tugas teng NTB Nusa Tenggara Barat niku teng mriku enten Nyumon. Nyumon niku bukit emas, kados Freeport teng Jayapura niku, Papua niku. Itu bukit isine emas tok lho niku, Pak. Dikeruki niku dibawa ke luar negeri. Indonesia cuma dapat berapa persen tok. Pejabat-pejabat itu tableki kabeh, menengo kabeh. Tutup mulut. Makanya Pak Abraham Somad, mantan ketua KPK, dia mengatakan kepada Pak Mahfud, kalau seandainya kita bisa membersihkan celah-celah korupsi di dunia pertambangan saja, dunia pertambangan tok, mboten yang lainnya, belum biaya cukai, belum perpajakan, belum kelautan, belum kehutanan, dunia pertambangan saja kita hapuskan celah-celah korupsi ini, Indonesia akan makmur. Rakyat Indonesia satu orang satu kepala sak gundul niku dapatkan bantuan 20 juta satu bulan nih Pak niku. Sesasi jenengan boten sah kerja kepet-kepethok nang omah niku oleh bantuan king pemerintah 20 yuta. Boten 300.000 BLT ngantri teng kantor pos bar subuh pun do ngantri boten niku. 20 yuta lho niku sing ngomong ketua KPK, mantan ketua KPK. Indonesia niku baldatun thayyibatun gemah ripah loh jinawi, tongkat dan kayu jadi tanaman, tapi diuntal kali pejabat-pejabat koruptor niku sing mlebu kunjara pun wadah niku pejabat-pejabat niku, tapi ya boten kapok niku. Ya. Bapak bisa kalian, Masya Allah, Indonesia ini luar biasa. Kayak Saudi niku lah kaya kayak seperti itu. Di Indonesia lebih kaya lagi loh Pak niku. Emang jenenge minyak niku nggih minyak bumi, entek minyak kelapa sawit, coba minyak itu dhuwur, minyak ngisor minyak. Ya Allah, batu bara, kehutanan, laut itu lebih banyak daratan, lebih banyak lautan daripada daratan itu. Kekayaannya luar biasa.
Hanya yang ngatur sing ngelola negara ini tidak amanah. Pejabat-pejabat DPR semuanya memang harus mulai kita masih yakin banyak pejabat-pejabat yang baik yang akan mengungkap, yang akan membersihkan Indonesia ini. Kados kepolisian pun juga banyak yang baik toh. Yang menjerat Sambo niku sinten kalau bukan polisi-polisi yang baik toh niku. Wong polisi diperkarakan sama polisi, polisi oleh polisi niku. Sambo akhirnya kena hukuman mati. Lho niku backing lho Pak niku. Sambo itu backing narkoba, backing perjudian. Ngeri niku Pak. Omsete miliaran niku, triliunan niku. Lah teng bankere duwe ngomahe si Sambo niku pinten-pinten miliar niku. Sak triliunan deh niku. Uang cash deh niku. Dereng sing ditaruh di beberapa bank-bank yang ada. Terungkap satu demi satu kebobrokan ya mental-mental pejabat itu ketahuan seperti itu. Carilah rezeki dengan cara yang halal. Fa innahu la yunal rizqullah bima'asihi, karena rezeki Allah tidak akan bisa didapatkan dengan berbuat maksiat. Nek kowe oleh duit akeh saka maksiat ora barokah, uripmu ora tentrem, dioyak-oyak kalih KPK, oyak-oyak polisi mlebu kunjara. Anake dikeki kula makanan haram, minuman haram, angel diatur. Kon nang masjid abot angel, kon maca Al-Qur'an angel, malah wani karo wong tuane. Sapa ni teng dalan niku kena narkoba, minum-minuman keras, ngetengi anake tangga, mumet bapak karo ibuke. Stres, stroke niku. Gara-gara apa? Makanan yang kau masukkan ke dalam mulut anak-anak. Tapi nek makanan niku halal sithik dipun syukuri qanaah, diberikan kepada anak-anak kita, Masya Allah. Ya, dari rezeki yang halal tadi itu menghasilkan anak yang soleh solehah, taat kalih tiyang sepuhipun, bakti kalih tiyang sepuhipun, kon nang masjid mangkat ngaji yo enteng, kon maca Al-Qur'an tadarusan nggih enteng niku. Kenapa? Karena makanannya halal. Karena makanan itu sangat berpengaruh sekali dengan tindak tanduk akhlak perilaku manusia, termasuk zatnya yang haram Bapak Ibu sekalian. Senengane mangan daging anjing, basa Jawane kirek niku nggih mungkin sifatnya kados kirek. Senengane melet-melet niku rakus terhadap dunia. Rakus terhadap dunia. Nah, panganane niku babi niku dadi orang ndak punya rasa cemburu. Nggih. Kenapa? Binatang yang paling tidak cemburu niku napa? Babi. Pernah Muhammad Abduh, salah seorang Syekh Muhammad Abduh ditanya sama mahasiswa di Eropa, Pak Ustadz, dalam Islam kok babi diharamkan? Ya, dulu memang diharamkan karena makanannya buruk-buruk di tempat sampah sehingga menghasilkan cacing pita. Kalau sekarang kan babi itu kita ternak dengan profesional, bersih sekali, tidak akan menghasilkan cacing pita. Kok masih diharamkan sama Islam? Kenapa? Buat didesak atas perkataan itu Bapak sekalian, dia pikir sebentar. Ya sudah kalau gitu tak jawab. Jawabnya gimana? Ambilkan satu babon 2 jago. Jago 2, babon 1. Akhirnya lebokke teng tempat niku. Jago kali babon kan kawin nggih niku. Datang jago yang berikutnya. Kira-kira tarung mboten kali jago niku apa? Tarung rebutan babon iki. Iki nggonaku, iki nggonaku, iki jodohku gitu kan. Memperebutkan babon. Tapi ketika babi, Bapak Ibu sekalian, babi jantan sama betina kawin, datang babi jantan kedua, niku mboten napa-napa niku malah dibantu, ayo tak bantu arep kawin to, ya tak bantu. Gantian mengke pun rampung ganti. Nggih. Ganti. Tas cilik-cilikin Mas. Misal nangis ngono. Sing niki tesih kuat mengke. Mboten nunjukin, mboten napa-napa. Sing ngomong iki tesih kuat, mboten enten unjukan, mboten napa-napa. Lah poso. Nggih. Jadi kalau seorang biasa makan makanan haram, zatipun nggih haram nggih. Kados ingkang dipun unjuk, dipun dahar menika. Biasane ngombe ciyu ya wis akhire mabuk terus niku mungkin. Tapi sekalian, rezeki itu sudah ditakdirkan oleh Allah, maka carilah rezeki dengan cara yang halal, sidik barokah. Barokah ini maksudnya sidik tapi bisa mencukupi, tambah dekat kepada Allah menika. Termasuk nomor 3 apa jodoh nggih.
Jodoh itu juga sudah ditakdirkan oleh Allah. Lono jodoh niku wis pacaran 5 tahun 10 tahun ternyata mboten dadi bojone. Enten mboten Pak? Kata cuma jadi tamu undangan niku. Gero-gero le nangis niku. Ternyata kok dadi tamu undangan. Enten niku sing umure 40 tahun, di bojo umure napa pinten Pak 20 tahun. Rencang kula niku 40 tahun, bojone 20 tahun. Lah terus riyen pas lulus pesantren umure 20 tahun niku bojone nembe lahir nih. Bojone nembe lahir. Kebalikannya ada murid Anur itu yang lulus umurnya 22 tahun nikah sama seorang ibu-ibu emak-emak. Padahal duwe anak gadis umurnya 20 tahun, lulus pesantren. Kok ora milih anake, milih si mboke. Soalnya memang jodohnya si mboke niki wow. Itulah rahasia jodoh. Gak ada yang tahu. Makanya karena jodoh ini sudah merupakan pilihan Allah Subhanahu wa taala, kita juga harus qanaah. Ora sah geragas delok ngene tanggane ngene lho. Bojone tanggane luweh apik, rumput tetangga luweh hijau. Nek rumput tetangga lebih hijau itu berarti kan wedhus to niku. Nggih. Ini adalah sudah merupakan takdir dari Allah, memang ini adalah jodoh saya. Dengan segala kekurangannya itu diperbaiki, kekurangannya diperbaiki, ditambal. Ora kekurangan terus dijolke. Belum tentu kalau kamu jual, kalau kamu tukar dengan yang lain lebih baik. Oh ternyata luwih apik dhisik, luwih apik bojoku sing dhisik. Ya ngono tak balen wae. Napa niku istilah teklek mlebu kalen daripada golek luwih baik, luwih becik balen. Ya nek gelem dijak balen ternyata wegah niku. Syukur kowe itu kan. Nah Bapak sekalian, al-qana'atu bil qalil, ar-ridha bima qasamallah, ridha dengan pemberian Allah Subhanahu wa taala. Ya, pas setengah 6. Ya, ini wow. Amanahipun setengah 6 rampung, tinggal beberapa menit nanti bisa digunakan untuk berdoa. Sekalian monggo kita doa kula mimpin donga jenengan ngamini donga kawula sambil menunggu waktu berbuka, waktu yang mustajab. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin hamdan syakirin hamdan na'imin hamdan yuwafi ni'amah wa yukafi mazidah ya rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhikal karim wa 'azimi sultanik. Allahumma salli wa sallim ala nabiyyina wa habibina wa maulana Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma ighfiril mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al ahya' minhum wal amwat innaka antas sami'un qaribun mujibud da'wat ya qadiyal hajat. Rabbana dhalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Allahumma inna nas'aluka salamatan fid din wa 'afiyatan fil jasadi wa ziyadatan fil ilmi wa barakatan fil rizqi wa taubatan qabla al maut wa rahmatan 'inda al maut wa maghfiratan ba'da al maut. Allahumma hawwin 'alaina fi sakaratil maut wan najata minan nar wal 'afwa 'inda al hisab. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.